Nomor 16 malam ya. Nomor berapa? Siap, yang mana dia kan? Iya. Nomor 3 kin tadi. Nomor 16 sama 4, Kak. Kurang rapat lah. Ya. Kurang rapat, ulangi lah. Kurang rapat lah kita dan ini, Kak. Ulangi coba dari awal dia kan. Masuk nah, ini mainkan sedikit dia kan. Mana tahu. C. Terus kita, jadi kan kita pindahkan nomor 121. Pindah ke 223, 102. Iya. 223, rupina 222 sedeken. Rupina 200. 323. Oh, 323. Oh, iya, iya. Iya, iya. Nah, si pertama 221. Ya, pas, pas. Si kedua 200, si ketelu kan 305. Ya. Berarti kayak tadi stay-nya ya. Kayak Pertama tadi 221 kan? Iya. Sama masuk. Bagus kok. Iya. 315. Baru yang ini ya, nomor 16 sama 4 nanti langsung ya, Kak. Oh, oke. Habis 16 kita nomor 4 ya. Salom. Mejuah-juah man banta kerina. Si hamati kami, kam kerina kekelengen kami, Moria, teman-teman kami, senina kami, Moria Runggun, GBKP Perumnas Simalingkar, bage pe kerina senina-senina kekelengen kami, Moria i ja pe kam ringan. I jenda kami, teman-temanndu i bas Moria Runggun Perumnas Simalingkar nari, emkap biasana, kita PA gabungen i bas berlalu ntah pe keri i bas negaranta bage pe belang-belang doni enda. Gelah banci kita jumpa mulihi bagi PA gabungen bagi setiap bulan awal, bagi awal bulan bagi biasana silakoken. I jenda kami i bas pengurus Moria Runggun ngataken kerina, marilah ras-ras kita ngikuti PA gabungenta enda si ibabai pendetanta, Pendeta N. Sitepu, pendeta runggunta. I bas benana nari kari sependungina ras-raslah kita megikenca. Gia kami jenda i bas gereja, tapi arapken kami kam kerina senina kekelengen kami Moria, makana atankenndu dirindu i bas rumah megiken kebaktian PA-nta enda. Jadi enda i bas kami nari, iarapken kami mari ras-ras kita mempersingetica, gelah banci ras-ras kita megi kata Dibata. Enda i bas kami nari, teman-temanndu i bas pengurus Moria Runggun Perumnas Simalingkar. Ope denga kita masuk ku kebaktianta, maka sipuji lebe Tuhan, alu ras kita mbuka kitab ende-endenta i bas kitab ende-endenta 221 ayat 1 ipandu song leader. Senang ukurku jumpa ras Yesus, senang ukurku, haleluya. Rasa lalap ateku ras Ia, senang tetap ras Yesus Tuhanku. Haleluya, glory, haleluya, glory, ersurak-surak puji Tuhan. Haleluya, glory, haleluya, glory, rasa lalap ras Yesus Tuhanku. Hati yang gembira adalah obat, seperti obat hati yang senang, tapi semangat yang patah keringkan tulang. Hati yang gembira, Tuhan senang. Bersikaplah ukurta, adi ndahi Dibata, ukur si serkut, si lit bas kita, endeskenlah man baNa. Ban Ia si mereken pengadi, makana kita darat minter kami. Yesuslah si bahan man Tuhanta, e tentu malem kal ateta. Masuk pembaca. E maka, ertoto kita lebe, i bas tim Moria nari, Nande Epan beru Sitepu. Senina-senina Moria si kelengi Tuhan, sope lenga si begiken Kata Dibata, si sehken pendetanta, mari dage si pebulut ukurta, radu ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si kundul bas kursi Kinirajan Surga, isehken kami bujur bandu Tuhan i bas paksa enda, i ja gijapken kami kerna kelengndu ras lias atendu si enggo nemani kegeluhen kami i bas erpepagi nari pe Tuhan, maka seh ku jam berngi enda pe Bapa, kami tetap lit bas sehat-sehat bage pe lit mejuah-juah. Bapa si ni Surga, jenari pe Tuhan, piga-piga Moriandu i bas runggun Perumnas Simbolingkar enda Tuhan, enggo ka pulung i bas rumahndu si badia enda Bapa, emkap ate kami ngelakoken PA Moria, si lakoken kami secara live streaming. Bapa si ni Surga, la kap terigen matandu rin Bapa, i ja piga-piga bulan dekahna, kami bagenda keadaan kami, Tuhan, emkap kerna COVID-19, Tuhan. Tuhan, Bapa si ni Surga, erpengarapen kal kami man bandu, Bapa, maka pedeslah berakhir COVID-19 enda, Tuhan, gelah kami banci ndahiken dahin kami bagi si ngena atendu saja. Bapa si ni Surga, i jenda pe, Tuhan, ertoto kami bandu, kerna kerina moria-moria i bas runggun Perumnas Simalengkar, Bapa, maka banci min iahkenndu, guna banci ia ngikuti PA Moria si nibahan kami alu cara live streaming enda, Bapa. Bapa si ni Surga, alu bage, Tuhan, tetap termulia gelarNdu si badia. Jenari Bapa si ni Surga, mindo kami man bandu, i ja piga-piga moriandu kami, Bapa, melala terdampak karna virus corona ndai, Bapa. E maka Bapa si Surga, mindo kami man bandu maka Kam mereken kekuatan man kami kerina, Tuhan. Berekenndulah gegeh man kami, gelah ngasup kami ndalani kerina wari-wari kami bagi si ngena atendu saja, Bapa. Jenari Bapa si ni Surga, ertoto pe kami man bandu, kerna pendeta kami pe, Tuhan, si nehken kebenaran katandu i bas berngi enda, i bas PA Moria kami, Bapa. Pasu-pasundu pendeta kami enda, Bapa, berekenndu gegeh ras kengasupen ras kepentaren man bana, gelah ngasup ia nehken kebenaran katandu nandangi kami kerina Moria i bas runggun Perumnas Simalingkar enda, Bapa. Gelah alu bage, Tuhan, kerna katandu pe si seh nandangi kami, Bapa, banci jadi pergegeh man kegeluhen kami. Jenari Bapa si ni Surga, bage pe kami kerina si ikut muat bagin i bas acara live streaming enda, Bapa, pasu-pasundu kami kerina, Bapa. Gelah alu bage, Bapa, PA kami i bas pemanan nari, Tuhan, seh kari ku pendungina pe, Bapa, banci ka erdalan alu mehuli. Bapa si ni Surga, bagenda pertoton kami si gendena, Tuhan, reh kami ersembah man bandu, arah-Ndu Yesus Tuhan kami. Amin. Senina-senina Moria, i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, mari dage sibuka Pustaka Si Badianta, gelah ras-ras kita ngoge ja sekalenda si man oratenta, ibuat i bas 1 ayat 8 seh 15, ulihi kami, 1 Timotius 2 ayat 8 seh 15, bagenda katana, kami erban sorana, tapi ras-ras kita ngogesa. Sura-surangku, gelah kerina dilaki amin i japa pe ertoto min man Dibata. Kerina min erkemalangen man Dibata, janah ertoto ngelipat tanna alu la lit i bas ia ate nembeh ras perubaten. Bage pe si diberu, mehamat dingen mehuli min peruisna. Potongen bukna sederhana saja, ola make perhiasen emas ntah mutiara ntah paken-paken si meherga. Tapi cidahkenlah perbahanen si mehuli, si setudu ras sekalak diberu si ngaku maka ia nembah man Dibata. Harus erlajar alu megi-megi saja, ola njabapi. La ateku senang diberu ngajar ntah pe erkuasa nandangi dilaki. Ia harus sinik-sinik saja, sebab Adam nge lebe ijadiken Dibata, e maka Hawa. Janah labo Adam si kena tipu, tapi diberu e. Janah ia nge si ngelanggar Dibata. Sekalak diberu selamat nge arah ia mupus, adi tutus atena erkiniteken, erkeleng ate dingen nggeluh badia janah mehamat. Seh jenda pengogenta, temanta i bas wari sendah, peruis si mehamat mehuli, tujun gelah Moria meteh maka lit nge aturen kerna kehamaten ras kiniulin i bas peruis, bage pe makeken uis alu mehamat dingen mehuli. Seh jenda makana pendeta neruskenca, bujur. Senina dingen turang bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, jumpa ka kita bas PA Moria i bas berngi sendah. Moria Runggun memandu secara live streaming Facebook, YouTube, erkite-kiteken kita i bas situasi COVID-19 enda denga. Tentuna, wari enda pe prihatin kita, kiteken COVID-19 enda, enggo Enggo ka idilo Dibata pertuanta Doktor Anna beru Bukit, si mbaru denga ka pe naras idilo Dibata. Tapi amin bage pe turang ras senina, tuhu kita berduka cita, prihatin kita nandangi keluarga enda. Tapi kita sebagai anak-anak Tuhan, kita tetap berpengharapan maka peristiwa pandemi COVID-19 enda cepatlah berlalu. Enda pengarapenta, tentu la banci kita erpengarapen saja sebagai kalak si erkiniteken, sikap kinitekenta jelas kita selalu mendoakan. Mindo man Tuhan, lias ras perkuah atena, tapi pe kita sekaligus sebagai warga bersikap kita gua maka banci virus COVID-19 enda ola semakin merebak, tapi semakin menurun, bahkan ngadi pe. E kerinduanta, pengharapenta. Tentu melala si harus banci sikerjaken bas situasi-situasi si bagenda, semakin mendekatkan diri man Tuhan, melala kita ngoge Kata Dibata, ras ertoto ernalem muji Tuhan, tapi pe tetap kita erlajar kerna Kata Dibata, tapi pe si deban melala si banci sikerjaken tentuna sebagai Moria, lit ka ngidah kami banna dapur Moria nina, kami menanggapi positif, litlah kesibuken-kesibuken si la membosanken. Gelah ola kita ndempar i bas si ngena ate Tuhan. Jadi bas berngi enda pe sada kesempaten ka nge enda si mehuli, Moria i bas banci erbahan PA. Tentuna enda sekalenda la lit Facebook, YouTube ngenca, e maka adi la pe banci secara live kerina, secara, ya, secara nulangen YouTube kari, kuakap banci nin kerina Moria. I bas bahan PA Moria sekalenda rikut ras Kata Dibata, bage pe ras temana enda ngerana soal berpakaian atau peruis man si diberu. Turah penungkunen kai kin maka diberu enda si singetken kerna peruis atau pe berpakaian enda, la si dilaki. E me erkite-kiteken si diberu lebih condong bersikap berlebihan kerna berpakaian atau peruis enda. Kuakap pe sepakat nge enda kita di dilaki, ya, sederhana-sederhana saja. Aku mon sebagai dilaki ntang si e megogo kang ateku, ertina labo megogo dalam arti si erkit bagi paksa kecedan. Dilaki kurang kal mode-mode pe kerna pakaian enda. Diberu nge si rusur mbue mode-mode kerna pakaian enda. Jadi enda isoroti erkite-kiteken soal berpakaian peruis enda, kaum diberulah si banci lebih condong atau bersikap berlebihan. Maka perlu disingetken. Labo berarti terlebih-lebih Moria enggo nge lebih paham soal berpakaian peruis enda. Tapi bage me diingetken arah PA Moria sekali enda, diingatkan kerna berpakaian peruis enda segelah ola jadi lepak. Jadi enggo baik dah kam meriah ukurta, puji Tuhan, tapi gelah ola lepak. I bas PA Moria si sekali enda situhuna secara menyeluruh, si nisoroti e me kap berkaitan ras kita ersembah man Tuhan i tengah-tengah perpulungen, kebaktian. Adi man si dilaki, jenda isingetken dilaki harus ngelipat tan ras la lit ate nembeh i bas ertoto man Dibata. Jadi, dilaki pemimpin ibadah, ola lit atena nembeh. Terlebih kari man Moria lebe. Andi aku kin sanga ertoto e lo banci nembeh teku man Nora bage, lo kari begiken Dibata pe pertoton e bage. Jadi, singetken, fokus, artina ngelipat tan, maka kita ertoto pe ngelipat tan, ya. Man si diberu, e me ndai isingetken i jenda mehamat dingen mehuli min peruisna. E kap kari si nibahas kita. Tapi lit denga si deban isingetken potongen bukna pe harus sederhana. Adi i bas awal-awalna lenga kabo bagi genduari, warna buk enda ge dah kam banci kang meratah, banci kang ia coklat. Adi masa si ndai nina diberu, terutama si enggo erjabu labo perlu nari ikepang, bage. Jadi, aturlah sedemikian rupa penampilan. Iya. Ola make perhiasan emas ras paken-paken si meherga. Sabap dalam kaitan ibadah bersama enda, ola enda erbanca ka kalak pe menjadi lakapna sikap ngeninsa. Ya. Jadi, bas kaitan ibadah nge enda ya, kebaktian. Ncidahken perbahanen si mehuli, si sentudu ras sekalak diberu si ngaku nembah man Dibata. Jadi, perbahanen si mehuli, iya. Janah Paulus ngataken maka la ia senang adi diberu ngajar ntah pe erkuasa nandangi si dilaki. Jadi, enda budaya paternalistik enda i bas ibadah. Iya, budaya paternalistik. Iya, e maka iajarken awal-awalna diberu enda lebih baik megi-megi, ola njabapi, la metunggung. Iya. E maka isingetken ndai jenda i bas ayat 13 nari, iya. Enda teologina maksudna, di Adam nge enda lebe jadiken, maka Hawa, maka diberu. Janah si Hawa nge enda si diberu si tertipu nina, ia nge enda si ngelanggar pedah Dibata. Jadi enda pe labo bage kal nari teologita genduari. Diberu pe enggo banci ngajar dalam kaitan khotbah, pendeta, diberu, pertua. Tapi enda pe perlu ka nge enda menjadi pengertian, pemahaman bahwasana ia diberu tetap ka nggelem firman Tuhan, uga persikap i bas budaya enda. Iya. Sekalak diberu selamat ia mupus adi tutus atena erkiniteken, erkeleng ate dingen nggeluh badia ras mehamat. Jadi, sikap-sikap si enda perlu tetap tercermin i bas diberu nari. E maka bagi isingetken i bas tema enda ndai, penekanenna man Moria e me soal peruis si mehamat dingen mehuli, e iangkatken tema. Uga kin ikataken peruis si mehamat dingen mehuli enda? Secara pengertin lebe, iya, secara pengertin lebe, iya. Soal peruis enda i bas kata aidos. Bahasa Junani, bahasa Alkitab aslina. Kai kin aidos enda? Aidos enda ertina e me merasa malu menampakkan bagian tubuh. Adi nina kalak Karo si mehangke. Si mehangke. Adi sidah bas budaya Timur Tengah da kam lit permiripna, sidah bagi uga kin penampilenna ndai. Bagi Sarah, bagi si Ribka pe jumpai perbulangenna Isak harus tutupina ayona bage. Jadi, ya, tapi labo bage kal, tapi harus enda, jadi enda me soal peruis ndai lebe, gelah sidah kari pengertin dasarna enda, merasa malu menampakkan bagian tubuh si mehangke, si yang tidak perlu dinampakkan bage. Jadi, adi kataken merasa malu, seharusnya tidak dilakukan bagelah, tidak dilakukan. Ma bage ka adi mela nina cakap Karona, bage, tidak dilakukan. Lanai man lakonken, iya, kecuali, adi ban ka ia cakap kadihna agak apa ya, kecuali tidak Tidak ada rasa malu. Oke. Adi la lit rasa malu, uga ka ia. Jadi enda me lebe secara pengertian mendasar ia, gelahna sidah soal peruis enda ndai, berpakaian enda ndai, jeng situhuna pada intina dari pengertian dasar enda. Tapi tentuna lebih luas sibahas soal berpakaian atau peruis enda si mehamat ras mehuli enda. Lit ia peruis si mehuli, si mehamat. Sikap man tatapen. Iya, sikap man tatapen, metunggung. Adi ku kerja kin uga peruis si metunggung. Adi ku gereja kin uga peruis si metunggung, sikap man tatapen. Bersih, rapi. Iya, mejile ia. Jadi, ia, labo berarti enda dah kam la memperdiateken soal fashion, mode, fashion. Lau dalih, tapi metunggung sikap ia em peruis si mehuli dingen mehamat enda. Tapi lit peruis si la mehuli ras la mehuli, ia enda kuakap la palah mbages kal sibahas. Adina kin dah kam ku gereja, ola paken renang, bage me kira-kira ia, ma bagi kina. Ola ia paken renang bage. Nina kin istilah transparan nina, ola. Bage. Tidak menampakkan bagian-bagian tubuh. Dah kam, ia sentabi, bas pesta dah kam tungkuk nari dilaki erkiteken si diberu e ngelai ngidangi, dah kam enggo lanai cocok. Adi enggo kin kari wak ningen pe dah kam dahinta ngelai atau ngidangi, misalna, enggo sikapken rumah nari, ola ka, anah ngidangi ka, angkat ka baju e ku pudi gelah ola, jadi enda em si la mehuli ndai, si la mehamat ndai. Jadi uga me ka ndu je turang, je kalimbubu, me enggo me ka ndu seh kal enda. Lang bicara impal pe labo perlu kal je, bagelah. Jadi, enda ia peruis si la mehuli ras si mehuli enda lebe gelah sieteh arah kata aidos ndai, ya, arah kata aidos ndai. E makana sikap negatif kerna peruis enda si mengikuti mode atau fashion enda. Jadi, banci nge mengikuti mode atau fashion enda ndai, tapi sab diberu enda mbiar kal la mode. Adi lit kenca mode fashion baru, mbiar kal ia ketadingen. Tapi si metunggunglah. Si metunggunglah, si sikaplah. Aku, kami sanga pelayanen bas si lewat, melala kang Nora pe soroti Moria. Ah, kam sikap ban sitik penampilen Nora. Ih, ula pandita ngenca sikap necis nina. Artina dah kam kurang akapna bage. Jadi, ya aku pe labo aku keberaten dalam arti-arti sena. Tapi adi mengikuti mode atau fashion si enggo lanai cocok enda, dalam kata aidos ndai, enda kuakap si ola, la perlu. La perlu. Jadi adi na bas, kai gelarna, bas tutorial berpakaian enda, bas, banci nin lah. Kami ndai aku kunin kang, tapi labo enda kuakap. Tapi lit je piga-piga, ya mejile kal nge adina si ikuti mode tren yang pas enda. Jadi si la tepat enda, ya. Ingetlah makana tren mode atau fashion enda ndai, adi kita adalah budaya ketimuran. Budaya ketimuran, ya. Budaya ketimuran, enda ola lupa, dah kam bulan April hari Kartini, ma bage. Mejile nge paken bagi model, la gia bage kal. Tapi ola, erkiteken enggo globalisasi enda, segala macam budaya masuk. Tren Asia bagian, ya, katakanlah, Cina, tren Eropa, tren kai kerinana, Barat. Ola kerina mode atau fashion enda diikuti, e lanai kari cocok arah kata aidos ndai. Merasa malu nina ndai menampakkan bagian-bagian tubuh yang tidak perlu. Jadi, adi fashion si bertentangan ia, la ia perlu ia. Jadi, i bas ncidahken kejilen, ncidahken kinijilen, ia memang perlu. Iya. Adi sekalak Moria, ia harus mencidahken ngataken kinijilenna, man dilaki e me perbulangenna, bage. Ola man kalak si deban. Oke, di dalam keluargalah. Ada di sini juga adi ncidahken kinijilen enda pe, ntah lanai gia lit perbulangen, ncidahken kinijilen enda dalam rangka mendidik. Mendidik, ntah anak-anak, ntah kempu, uga dalam arti peruis berpakaian enda ndai. Kuakap singet nai adina sekalak diberu ianjurken orang tua gelahna erkampuh. Erkampuh. Jadi enda dalam kaitan si enda pe perlu. Jadi ia mengikuti mode atau modis, tren enda, fashion enda bukan dilarang, tapi enda ia lit norma-norma, ada aturan-aturan, ia si harus ipedomani. Jadi ncidahken kinijilen enda bukan dilarang ya, bukan dilarang, tapi dalam kaitan ndai yang sederhana lah, dalam sederhana. Tapi ya, lit ka nge enda kari waktu-waktu yang lain, labo kita enda tertutup kal, ya ada juga rileknya dan lain-lain. Enda ndai pe ninta dah kam dalam kaitan ku gereja, ma bage. Ola ka kari ku gereja bage ndai, buka toko emas berjalan misalna, ola bage. Jadi pakaian-pakaian ndai pe, ya, rukurlah kita uga keadaan-keadaan je. Rukurlah kita uga keadaan-keadaan yang cocok je. Nah, jadi enda kuakap ia ncidahken kinijilen enda ndai. Terutama kal i jenda si ikataken soal ncidahken kinijilen enda, ia i bas pengerana perbahanen si mehuli. Jadi, bukan hanya penampilan luar, tapi inner beauty, ma bage, dari dalamnya memang mehuli, mejile sikap ia enda. E maka tole nari landasen teologina nge enda akap kami, ia. Kulanta enda e me rumah pertoton Kesah Si Badia. Man Moria pe berlaku, labo hanya man si dilaki, perbapan atau dilaki. Jadi jagalah arah peruis atau pe berpakaian si mehuli ras mehamat. Ya, jadi mehuli man tatapen, metunggung, ya, mejile, ya, man paken, ya, rapi, sikap, enda akap kami si penting. Ya, jadi menutup penjelasan kami, e mekapen adi bas bimbingen Moria, akap kami piga-piga etika peruis si banci perdiateken nina, enda perlu. Uis e me nutupi bagian kula si mehangke, enda jelas. Sue ras tujun, i ja inganna makesa, kondisi lingkungenna, enda man perdiatenken. Uga ninta ndai ku gereja, ku pesta, ya, ku ingan-ingan rileks santai, berekreasi tentu berbeda-beda. Teridah sikap, ya, sikap, ya, bersih sehat, ya, enda pe, ya, perlu kang bagelah. Jadi enda etika ndai, ya. La ngganggu kalak si deban, ya, la ngganggu kalak si deban, ya. Nina kin jenda bah bimbingen e cocok kuakap. Mesamba nina. Jadi cocok ngah, adi pengantin dah kam lit kap paken si mode bage kagen mesamba lo dali, enda dah kam gelarna pe pengantin mekin sanga pasu-pasu e. Dua ka dayang-dayang terpaksa lagi dayang-dayang ban istilahna si ngangkat-ngangkat uisna ndai bage. Lo dali enda. Adi ku gereja pe kari bage malah ka pas. Iya. Jadi sue ras aturan hukum negara ras agama. Jadi dua, aturan hukum negara ras agama. Adi aturan negara tentu agama ya, tentu enda ndai ola mengundang niat-niat yang tidak baik dari penampilan. Jangan mengundang niat-niat yang tidak baik. Ya, lit ka aturan-aturan peradaten, agama, enda kerina marilah perdiateken. Jadi enda akap kami ngulihica sekali nari kaum perempuan Moria di zaman ini sudah paham betul arti ruis ras erpaken enda, tapi ngingetken kami ndai, rikutken kata aidos ndai enda kuakap man pedomanen, janah diingatkan enda kata enda gelahna ola ka ku kemudian hari lepak. Iya, lepak. Nah, jadi enda akap kami penting. Kam nge enda kusungkun diberu. Uga akapndu adi lit sekalak serayan Tuhan, katakenlah pendeta, labo ita menyoroti ise jelmana, ya. Apai akapndu tunggungen ia reh erpaken seperti perempuan, asangken ercelana-celana panjang ka je? Nah, ia kari ningen baba kebaktian e. Beret kari bagenda ukurndu, sikap kal mpeseh kata Dibata, tapi celana panjang ndai atendu je lalap, me enggo akapndu kacau. Jadi enda maka ningku ndai, etika berpakaian enda marilah, ya, adi ndai sekali-sekali gua kalah ndai pe enggo buru-buru kal erkereta ka nina, dah kam lanai sempat, nina kalak Karo lanai sempat ganti ose, lang dah kam bage kal kari uga i. Ndai bage kal uisna, enggo kupikir das mimbar enggo sikap ate. Jadi dah kam lit unsur tendel ukur ndai, apalagi yang lebih negatif. Enda kap kami, serahken kami man moderator. Bujur kita man pendetanta si enggo mambai bas berngi. Ope lenga, ope kita masuk ku diskusi ntah pe penungkunen, rende ka kita bas kitab ende-endenta nomor 323, siendeken kari ayat 1 ras 2, ipandu song leaderta. Gundari enggo seh kita ku diskusi, bage pe penungkunen ras tanggapen. Man kam kerina senina-senina Moria kekelengen kami, si lit kam i bas rumah, enggo banci kirimndu ntah pe isungkunndu melalui WA. Kai si enggo ibegi kita i bas berngi enda. Jadi, diskusi kita ibabai seninanta Nande Tuahta Beru Ginting. Jadi bagenda, Pendeta. Iya. Sebelum masuk ku penungkunen bas teman-teman kami Moria, aku sitik menanggapi si kata kerna peruis ndai. Kandu ndai menyesuaikan dengan isi kantong, la menyesuaikan dengan diri kami. Misalna bagi adi kuidah Oke. Lang, uisah ndai bage. Berarti bas aku pe enggo pasti mejile ateku. Poster beda. Si make sandai langsing ia, sementara aku la langsing bage. E lebe sada nce. Si peduaken kerna isi gajut ningku ndai si kantong kami. Megati kami kadang hanya untuk jar de. Kami momon kadang memaksakan, akhirnya uga bage, terganggu bas rumah tangga. Contohna, bage berkat ateku tiga lah ningen, lain nge ndai ate si tukur, lain baba mulih. Bage pe, bagi katandu ndai, kami kadang melihat situasi lingkungan seenaknya saja, nyaman ka kami, ya senang kami, la kami peduli uga tanggapen kalak. Jadi istilahnya, sukakulah baju, la senang, ula nindu bage. Kadang-kadang lit. Jadi, em kuakap, sekalenda kuakap si perlu ipehuli kami Moria enda kerina, makana adi pe ateta mengikuti tren mode, ya, bagi katandu ndai ka, makana kita punya adat ketimuran, erbage-bage budayanta. Contohna ya, di senina-senina turangta si arah timur, banlah nita Papua, me bage, tentu dia ada pakaian khas tersendiri. Jadi adi di daerahna, tentu baju si pakena tidak jadi masalah, karena itu memang budaya. Jadi la banci si komentari misalna jenda uga kin Wisnah ninta, itu budayanya. Tapi adi bagi Wisnah ndai ka si baba ku gereja ntenda tentu jadi masalah me bage. Jadi kalau adat budaya itu biarlah, tapi sekarang sebagai kalak kita, sebagai orang yang sudah mengenal Tuhan, si kalak si erkiniteken, tentu harus disesuaikan ia bage. Dengan adanya kepercayaan kinitekenta mencerminkan gua kalak si erkiniteken, tentu budaya-budaya si memang encidahken hal-hal si tutupi, bukan harus ditunjukkan, sedikit banyaknya harus kita perbaiki, tapi bagi ndai, la banci kita terlalu jauh mencampuri budaya kalak bage. La banci terlalu jauh kita, karena budaya itu bisa dikatakan banci saja lit deba budaya. Sebelum kita ku Berita Si Meriah, Pendeta, enggo lit budaya pakaian ah ndai bage. Nah, jadi bas renungen si satu pencerahan man kami bahwa selama enda kami, ya, banci lit deba bagi katandu ndai, bagi toko berjalan. Kin lit rumah barang-barang, adi enggo laus, adi enggo berkat ku kerja-kerja, enggo padikah kerina bas daging kami. Saja ngenca mungkin lit sitik si man bas Moria enda ka, Pendeta. Kadang-kadang bas berpakaian enda pe la terbedaken kami bas si meriah ras bas dukacita. Seri ka momon ku kerja-kerja ras ndahi kalak si duka we ku rumah duka bage. Sementara ya harus juga kita lihat situasinya, ence bas pesta ndai pe bagi katangku ndai, ya, adi e ngenca lit kedenga kengasupenta, ya, e lah si pake, e pe si syukuri bage. Si syukuri. Jadi, ula sinin rusur kalak si berlebihan erbanca kita merasa terganggu dalam arti lanai ka kita tunduh ngukurkenca. Bagus kita lihat lagi kalak si sederhana, uga ia nyaman dengan kesederhanaanna, uga ka ia nyaman muji Tuhan tanpa hal-hal yang memberatkan dirinya bage. Jadi labo salah sinin kudas dalam arti, tapi nin kalah, jadi nggak salah kita lihat perwis kalak si mungkin bagi jilek mergangah, dan kalah tertukur aku bagahan. Dalih. Si lit bas kita, karena apa yang dia punya itu, apa yang dia pakai itu belum tentu cocok dengan dirinta. Lenga metunggung mungkin adi kita makesa. Sada. Mungkin bas dia pe labo metunggung. Tapi ya itu hak dia. Hak dia. Saja ngenca bagi balik bagi katandu ndai, Pendeta, ya adi ku gereja kita, ula ka erbaju renang bage. Ence ndai pe, ya sedikit kita perbaikilah. Adi selama ada yang agak-agak terbuka ia, ya asa bancina sikurangi, ya supaya orang lain juga nyaman dan tidak terganggu. Walaupun nyaman bagi diri kita, tapi tidak nyaman bagi orang lain, e pe perlu kang sipikirken. Enda lebe kuakap sementara si banci kutanggapi. Enggo lit si nungkun, nak? Nah, lit si nungkuni? Iya. Atau kam nanggapi, bagi kam menurutndu? Kita lebe je berdiskusi. Jadi bujur, i bas senina Moria, Ketua Moriata ndai enggo erbelas kerna pemakaian, bage pe pendetata ndai uga cara berpakaian si mehuli, si rapi, si metunggung. Sebagai kita Moria, ya tentu endam harus sidalanken, sebab kita kang enda contoh kari man anak-anakta kerina. Jadi alu bage pemakaian perwista nge enda gundari lebe sipekena. Ula kari gara-gara perwista, ya, kalak pe lanai pang ngidah kita. Megati sidah i bas kerja-kerja mon-mon. Kita sebagai Moria i bas ngelai. Mon-mon lanai pang pe Mamre ngenin kita, tungku nari nge erkiteken perwista lanai kapna payo. Kam maka lanai siakap payo, kita pe mon-mon Moria, ya. Ngidahsa pe mon-mon temanta si erdalan e labo min siakap payo. Jadi, bas enda kita lebe selaku Moria lah ningku, ya, marilah ras-ras kita bagi tema si seh man banta i bas berngi sendah enda, ya, i bas perwista ndai, ya, sipakelah uis si mehamat, ya, uis si mehuli ras si metunggung kin sipakeken. Enda siakap banci tanggapi kami sitik, bujur. Bujur, man kam Rena Nora, lit tanggapen kam senina kami nande Indri? Enggo sada bahasa ita. Pendeta. Ya. Ya, jadi amin pe la lit penungkunen arah live-ta, ya, jadi enggo kuakap dua kam mewakili, nurikenca, membahas kembali uga sikap-sikap Moria lah ke depan, berpenampilan dalam arti berpakaian perwis enda, enda kap harapenta arah PA enda. Jadi, kami mah hanya menjelaskan dari segi firman Tuhan, landasan Alkitab enda ndai. Kata aidos enda ndai, ia lit min merasa malu nina melakukan yang tidak benar dalam hal berpakaian perwis enda. Jadi, sekali nari ingetken kami, ya, tren dan mode, ya, enggo kuakap ndai singetken, ya, jangan semuanya juga kita ambil serap, ya, memikirkan juga masalah-masalah lain di keluarga, ras bage pe cocokna ka i bas budayata, lingkungan, daerahta bage. Jadi, enda kuakap saja tole nari si banci jelasken kami arah PA Moria enda. Bujur. Bujur Pendeta, jadi enggo seh waktuna si pepulung, mari deh. Nomor pepulung persembahenta, Nande Sir, pepulung persembahenta. Ku ja ka ndai? Ih, lalap ka da. Ku ja? Ih, lucu kali. Bapak Glenn. Ih. Lagi secara live ya, banci siaran ulang YouTube, banci, nah, lang banci dibuka lah kembali. Alhamdulillah, PA gendarin. Kok dekat-dekat yang kecari saya. Gua. Mau medem pe kok. Oh, YouTube. Dan kok biasa, Facebook biasa. Gua mela pada kita rekapa. Gua mela pada kita rekapa. Enggo seh kita ku baindu doa syafaat. Mari ras kita i bas doa syafaat si pesikap ukurta, ras kita ertoto, toto kita. Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, i tengah-tengah kebaktian PA Moria, Gereja GBKP Perumnas Simalingkar, si nilakoken secara live streaming enda, enggo ka isehken kami persembahen kami, Tuhan, baik kami si gereja enda bage pe tentu si ngelakoken PA i rumah sekalak-sekalak. Pasu-pasundu, Tuhan, persembahen kami kerina, gelah banci pe enda jadi pegegehi dahin-dahin pelayanen i tengah-tengah gerejandu, khususna i tengah-tengah Moria, baik Moria Runggun bage pe Moria sektor kerinana. Bage pe mindo kami alu meteruk ukur, Tuhan, simparlah pasu-pasundu ku bas kegeluhen kami, arah si la kami ngasup pe ngukurisa Tuhan banci ncukupkenca kerinana, em pemere pasu-pasu Tuhan si ialoken kami bas kegeluhen kami. Maka katawari paksa pe Tuhan ngasup kami ncidahken kiniteken kami alu paguh, ras ngasup kami pe mereken persembahen si mehuli si ngena iakap Tuhan Dibata. Toto kami man bandu, Tuhan, gelah kerina Moriandu pe tetap megegeh menghadapi situasi enda, COVID-19 enda. Mbelin tanggung jawab si lakoken sekalak pernanden Moria i tengah-tengah keluarga jabu. Ngaturken kerina kegeluhen i bas jabu e, Tuhan, terutama pe nikapken kerina perpan ras kerinana si nibutuhken i bas keluarga e alu sikap. Si e kerina Bapa igejapken kami, i bas kelatihenna pe kerinana Bapa ngaturken keluarga e tetap ia ngasup ras megegeh i bas dahin-dahinna sekalak nande sekalak Moria. Bapa kami si ni Surga, tetap kami erpengarapen man bandu, Tuhan. Maka COVID-19 enda, Bapa, tetap min, Tuhan, banci pedas erleka i bas kami nari. Sabap enggo metedeh ate kami, Tuhan. Tuhan bertindak, Tuhan ngelakokenca. Amin pe upaya-upaya si lakoken kerinana, tapi Tuhan nge si erkuasa, si ngelakoken tindaken guna banci membebasken kami i bas COVID-19 enda, Tuhan. Tek kami arah kiniteken kami, kami mindo man Tuhan perkuah ate, lias ate Tuhan. Janah kami tek i bas paksana enda kerina ilakoken Tuhan nandangi kami kerina anak-anakNdu. Bapa kami si ni Surga, itotoken kami pe kerna turang ras senina kami si bas garda terdepan ia i bas pelayanen-pelayanenna, i rumah sakit, bagian kesehatan, i bas sosial, penguburen. Tuhanlah si ngelindungi masu-masu kerina anak-anakNdu enda i bas dahi-kendahinna. Tetap ia megegeh semangat, janah bereken Tuhan penemani ras pengkawali i bas bahaya nari, Tuhan Dibata. Bage pe kami kerina anak-anakNdu, ngawan ni perpulungenNdu, i tengah-tengah gereja GBKP Perumnas Simalingkar. Si nterem kami enda, Tuhan, temani, lindungi kami, kawaliNdu, Tuhan, i bas bahaya nari, pinakit nari. Bagem kami erpengarapen ernalem man baNdu, Tuhan Dibata. Itotoken kami pe pemerintahan kami, ngasup ia, Tuhan, mengemban tugas si mberat enda, guna banci pe mpenahangi kerina baban-baban kegeluhen rakyatna enda kerinana. Kam pe si mereken gegeh kesehaten man kerina pelaksana-pelaksana bas pemerintahan kami, guna banci ngaturken kerina kegeluhen kami bas paksa COVID-19 enda. Jenda pe ertoto kami, Tuhan, kerna sekalak serayan Tuhan, e me Pertua Doktor Anna Beru Bukit, si enggo leben ngadap man baNdu, terlebih mbaru denga ka naras ngadap man baNdu, Tuhan. Makana anak-anak si tadingken, kerinana si lenga ka pe kejabun, megegeh, Tuhan, ngadapi situasi enda. Bagem kami selaku kalak si erkiniteken, si toto-toton dingen si sampat-sampaten. Bujur ning kami, Bapa, alemi Kam salah ras dosa kami, Tuhan. Kerina si enggo muat bagin jenda pe Kam masu-masusa kerinana. Janah taruhkenNdu kegeluhen kami mentasi berngi enda, pribadi lepas pribadi, rikut kerina kekelengen kami, keluarga kami si ndauh ras si ndiher, i bas lias ras keleng ate Tuhan. Bagendam kami reh ertoto baNdu, Bapa, tek kami i bas lias keleng ateNdu, dengkehken Kam pertoton kami, i bas gelar AnakNdu Tuhan kami, Yesus Kristus, si ngajari kami bas pertoton Tuhan, maka ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu perbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami sekalak empak kami. Ola min kami ibawa bas percuban, tapi ulangilah kami si jahat nari. Sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekahna. Amin. Bujur ninta PA Gabungan Morianta i bas wari sendah, enggo banci erdalan alu mehuli. Sekali nari kataken kami bujur man kam pendeta kami. Bage pe lit piga-piga mungkin ate kami si peseh kami man kam kerina senina-senina kekelengen kami Moria. Enggo piga-piga kali kita live streaming. Tentu, lit mungkin piga-piga kam si la mengikuti live streaming enda. Tapi ipebetehken kami makana banci denga ulihindu ernin ntah pe nonton live streaming enda. Ntah lit denga kapndu si man sungkunenndu, ntah lit kapndu si man tanggapenndu, ntah pe saran pendapatndu, banci denga iberekenndu man kami arah pengurus Moria Runggun, gelah ipeseh kami man pendeta. Bage pe i bas wari sendah ndai timai kami makana la lit penungkunen, enda pe lenga tertutup, banci denga, gia kari enggo dung live streaming enda, banci denga kam nungkun ntah pe mberi saran, pendapat ras tanggapen ras debanna. Sekali nari kami atas nama pengurus Moria Runggun Simalingkar ngatakenca turut berduka cita sedalam-dalamnya atas berpulangnya kekelengen kami, senina kami, Beru Bukit, Anna, Tuhan keleng kel atena kam, bas kita ras-ras panitia bas Mupel Moria Pusat, enggo idah kami arah WA uga kam semangatna, uga nindu makana kam akan sembuh, tapi peraten Tuhan si jadi, yah, kami ertoto makana anak-anak si tadingkenndu ras naras enda akan ipekena-kena Tuhan. Jadi, em kami i bas Moria, Runggun, Perumnas Simalingkar, sekali nari kataken kami turut berduka cita sedalam-dalamnya. Man kam kerina senina-senina kekelengen kami, i bas Moria si nonton i rumah pe, makana iarapken kami, maka itotokenndu almarhum senina kekelengenta enda i bas doa bas jabu-jabunta, gelahna anak-anak bage pe keluarga si tadingken banci megegeh, janah tetap erpengendes man Tuhan. Enda ngenca kuakap bujur man bandu kerina senina-senina kekelengen kami si enggo ikut i bas live streaming enda, khususna si muat bagin i bas gereja enda, man kam pendeta kami, man kam pendeta kami, man kam kerina penonton. Diaken kami. Kerina penonton. Ula kam lupa subscribe, like, and share-ndu. Ya, bas Facebook, gelahna kerina kalak nontonsa. Jadi man kam song leader, Nora ras senina kami Nande Indri, turangku, pertua Bapa Yogi, anak kami, Roju, biasanya lit temanna sada nari, Jepri ya. Ya, kerina, khususna si bas petugas si bas gereja, Bapak Aldo. Jadi enda ngenca kuakap si banci ikataken kami bage pe kerina si la atan bas gereja enda, tentu dukungenndu nge erbanca maka live streaming enda pe banci erdalan alu mehuli. Man BP Runggun pe kataken kami bujur, kerina serayan pertua diaken pe kataken kami bujur, man seksi Moria pe teman kami, diaken Nande Nail ras diaken Nande Eva, kataken kami bujur. Tuhan tetap si masu-masu kita. Bujur. Sayang, sayang, sayang. Getuken, lalap kam ndarami.